Pamiarsa, pamungkahan penerbangan internasional durung mayus becik ring kunjungan wisatawan ka Bali. Pamekasipun turis asing, pamargin pakarantina majeng wisatawan asing sane ngranjing ka Bali katureksain meratin wisatawan. Daweg kabungkahnyane penerbangan internasional, Bandara Ngurah Rai Bali kantos mangkin durung wenten wisatawan mancanegara sane rauh ka Pulo Dewata. Makatah krama nampenin kawijakan karantina majeng wisatawan asing sane mlancaran ka Bali meratin. Kaaptiang wisatawan asing sane rauh ka Bali bebas saking karantina wantah antuk nyihnayang hasil negatif tes PCR miwah sampun mavaksin. Asapunika taler panyiagayan tenaga medis samian hotel taler kabuatang antuk nyelehin kesehatan para wisatawan sane rauh ka Bali. Protokol kesehatan taler patut kamargiang disiplin sajeroning nees panglalah COVID-19. Tios punika, para angga pariwisata sane pacang ngicen ayahan langsung sareng tamiu kapastikayang sampun polih vaksin. Tidak perlu, karena bagaimanapun juga tamu sudah membawa PCR dari negaranya. Kemudian sampai di Bali mereka juga sudah di-PCR. Nah, kita tidak mengharapkan adanya pandemi, tapi dengan PCR itu harusnya permasalahan risiko itu sudah berkurang. Tentu di hotel ataupun apa, dalam kondisi pandemi ini tetap juga baik itu karyawan hotel ataupun jasa-jasa yang lain memperhatikan setiap wisatawan yang ada, sehingga bisa menginformasikan segera baik ke dokter hotel ataupun Satgas COVID-19. Tentu dalam penanganan ini protokol kesehatan pun pasti masyarakat Bali lebih mengutamakan itu. Sakadi kauningin, Bali kantun ngandelang sektor pariwisata sajeroning nglimbakang perekonomian ri tepengan mangkin. Lianan punika, pangrauh wisatawan domestik katureksain durung sida ngwaliang pertumbuhan ekonomi Bali sakadi jati mula. Andika, Bali TV.